Lalu ilir sajo ke babok, muko nok ye timur sajo ke babok, jemut rakyak sekalie daripado rakyak balo tuse suka muko ye rama. Masi ye nok masuk ngadak ni Rajo Menteri Tuan Patero di atah bala besa, muko nok bejale ni yo. Ni anok ye terlalu ilir satu, muko nok ye amo. Tuo pekasuh, muko nok ye mudo, semuo dari dape tubuh melahirke anok ye amo. Jikalau ye amo tok nanyo suo daripado anok ye ni khoba, payoh nok tahu sapo dio gatik melahirke anok ye ado, sapo muko anok ye takdok ara bercape le dale negaro melahirke anok ye amo. Kali gitu yo, ni abe pengasuh persakto ye tuo Mak Yusoh melahirke ore tuo lamo, so patuk ye turuh negeri melahirke anok ye amo abe pengasuh. Ani wi tok melahirke apung doh li tuanku. Patik menyemoh permaklum ke jange aja turah ke bapok mereka taupati atah batu marai, patik lah doh li tuanku sebagaimano melahirke anok ye tuanku boseku. Patik daripado ore tuo tok meninggal jauh pado ni Raden Menteri Tuan Patero, apo melahirke anok ye cape, apo susoh, selain laku khoba patik nok denga melahirke ku. Kali gitu ye rakyak balo sakni ye sapo dio gatik melahirke anok ye ado, sapo melahirke anok ye tak ado melahirke anok ye abe so. Ani ado semuo ku. Kali gitu ye abe Samak ni mari ke tahu tidok melahirke anok ye semuo pekasuh ye amo kasih, so patuk ye pulok dapak muko lalu melahirke anok ye abe so. Ado belako ku. Takdok melahirke anok ye sapo dio cape, takdok tinggal kano kure kok mano bagi ado, so patuk meniku ado semuo ku. Mak melahirke anok ye ado, melahirke patuk ye hing ado, melahirke dio pun ado ku. Kali gitu ye ado tiak-tiak melahirke ore abe so. Ani ado belako. Kali gitu ye abe Samak sakni ye dek duo no lah jugok melahirke anok ye patuk ye amo tok denga daripado anok ye, suaro ibu ye amo tok napok, so patuk ye pulok berlalu. Be mak ore jago negaro melahirke anok ye amo hulu bale amo kasih takati melahirke anok ye patuk ye pulok lalu melahirke abe mak. Ni kali gitu yo abe Samak ko. Ado ko? Kalu gitu yo abe mak ado. Jadi ado tak dok Melekoh anok yo terkala gapo dok bagi ado soh Melekoh ado mak. Ado semuo tak dok di badan yo capui cukup dekak belako sekali rakyak sani. Ado bagi soh Melekoh ado mak. Ado Melekoh anok yo mak, ado hing, ado yoh Melekoh cukup dekak ko. Hak ni tueku sayo lagu anu selekoh lah khoba baco nok denga antaro kerama ku. Kalu gitu yo molek Melekoh be mak. Ambo ingak yo ambo panggil sekali daripado rakyak sakni yo teloh keno maklum nok tahu sekali rakyak sapo dio sakik walau sapo dio Melekoh anok yo susoh. Jikalau rakyak Melekoh anok yo suko susoh sakni yo terpakso Melekoh anok yo ambo lah jugok Melekoh anok yo susoh lebih pado rakyak. Kerano rakyak yo menupe ambo sakni ambo tok seso patut yo teloh keno maklum dijadike susoh denga kerano yo ambo. Jikalau yo tak dok duit, so patut yo royak apobilo ambo berike duit, jikalau apobilo tak dok kain baju pakai terpakso yo ambo saro. So patut yo berah make pun supo tu jugok be mak ambo caro cukup kerano rakyak sakni ambo kasih tiap-tiap mereko ore. Kalu gitu yo ambo nok royak ke abe mak semuo Melekoh rakyak sakni supayo kato yo abe hik tu ado ke tahu tidok. Jadi wari belako. Tak dok Melekoh anok yo kala gapo dok bagi ado soh Melekoh ado mak, ado mak, ado hik, ado tiap-tiap mereko ore. Kalu gitu yo abe Said ado. Be mak ni cukup belako doh sekali daripado anok yo atah sipak be mak. Be mak ni yo cukup belako doh atah sipak yo be mak sakni semeti yo kato buleh duit dan pitih. Kalu gitu kain baju pakai so patut yo berah make pun siap doh. Ha, siap belako doh. Ha, kerano cukup lekak belako tak dok di pado anok yo terkala, tak dok Melekoh anok yo capui. Duit dan pitih be mak cukup. Kalu gitu yo kain baju pakai siap. Melekoh anok yo kure so gapo be mak. Ha, duk kurenyo so yo hak tu napo ore lepeh kito ni. Ha, duk kure denga bini hak tu. Kalu gitu yo be mak nok bini. Ha, cubo buleh. Kalu buleh asa nok bini tu asa nok lalu dok leh wak anu. Kalu gitu jangelah be mak kecek belah muko yo bini. Kerano ambo serabut Melekoh anok yo patut yo tok serabut ke jale mano so tok ingak yo kato ambo dok menjadi rajo sakni yo abe Samak lebih kure 60 tahun doh. Kalu gitu ayoh meningga dunio sakni yo ambo lah mengetoh negaro sakni Melekoh anok yo patut be mak. Kerano ambo ingak yo kato diri ambo dok menjadi rajo sakni Melekoh anok yo patut be mak, so patut yo lo ni ambo dapak buleh permaisuri baru sore be mak. Bini ambo ni abe mak lawa catik Melekoh anok yo elok Melekoh rupo di atah ukuk belake bumi tak dok nok lawe permaisuri ambo be mak. Sekali ore menengok sakni be mak Melekoh anok yo patut yo apobilo kalu anok yo permaisuri ambo bejale be mak so patut yo sekali daripado ore denga keno tengok. Ore tu yo gilo mabuk. Bini tueku. Kalu gitu yo bini ambo abe so. Kalu dio bejale piyo matari diri sekali burung beriak lembu kuba yo tik tengok so patut yo denga keno uleh kesatan yo teradu keno make upe. Catik Melekoh anok yo abe so. Ha, mu kelih ati mak. Kerajae kito sakni dio bini baru sakni mak tak rupo bini mung doh. Ore nok bini sakni mak dio keno tilik bagi supayo kerajae jange dok gaduh. Mung ni dok asal betino mu ambik belako. Kalu temu golok pun mu ambik, kalu Malaysia samo teloh ambik. Berek motong pun mu ambik. Pah bini mu dok akal lo ni tegak mak berak mena aku kato. Kalu aku tu mak tok tegamok nok gendo tahu tu. Ha, dok akal bagi daroh bini ni hidung kepek. Muko cedok, punggung tunggik, jale pek tarik, isak rokok dah berjubur mulut payoh nok teloh. Juso. Juso kalu aku yo lah nok timbul apo sekali lah. Ore belah ni buke kocok pala kepuk wala kau yo. Mu tengok rung kato esoh bini aku denga keno suatu mungkin tengok lah, aku tak bini ore lah tengok tu so. Oh, aku so kalu bini baso hidung kepek, muko cedok isak rokok dah so, habih rung lamo dah aku ni. Jange baloh lah be mak. Ha, buke baloh, mukazaroh. Kalu gitu anok yo dio duduk ke rakyak pado yo teramo serabut Melekoh anok yo patut yo lo ni abe pengasuh ke anok leh ke sati ingak yo kato. Permaisuri ambo sakni abe so, so patut yo dok mitok nok menjadi rajo, so patut yo pulok bagi dapak jikalau ambo tok bui dio menjadi rajo sakni abe so. Dio suruh cera talok tigo, tujuh ni ambo Melekoh dok mikir maso eloh Melekoh lalu abe so. Awok cek Melekoh anok yo patut denga keadae ni, kalu Melekoh anok yo patut dok mitok nok menjadi ke kerajae rajo mudo dale negeri. Kalu gitu dok mitok nok jadi rajo mudo dale negeri abe so kalu ambo tok bui kerano dio suruh cera talok tigo. Pah. Ambo mikir maso eloh sakni abe so ambo nok cera kerano ambo saye so patut yo permaisuri baru ore catik lagi abe so. Ingak ye mi ke nok tanyo lah sekalie di rakyak sakni, sobat ye sapo dio setuju atau sokong. Ye kerano nok adik ambo ye nok menjadi rajo besok. Hak ni ku. Patik di pado ore tuo sakni ye telah maklum tak keno bekecek pe, kerano melekah anak ye patut buleh ke satu anak ye nyanyuk hari doh. Mato sudoh ye ke kelabu, melekah anak ye patut, melekah anak ye telingo tok denga ku. Melekah tanyolah kaki warung, melekah anak ye patut ye samak, melekah hik yo. Puok ni puok ye jago negaro melekah doh li tueku. Kali gitu ye molek melekah besok. Ani patik akaklah tange 10 ke jari menyemoh melekah anak ye patut masuklah jugok melekah dale pondok sebuoh kelago seti ku. Selamak te muko juo de toso doh li tueku. Ni kali gitu ye Abe Samak denga siak doh, melekah anak ye patut ye pulok dapak muko lalu melekah Be Mak. Be Mak denga mari doh. Ambo bini pulok Be Mak. Bini. Kali gitu anak ye bini Be Mak. Bah. Bini po Be Mak, melekah anak ye come hok ni Be Mak, melekah anak ye patut buleh saci keno muko lalu ke Be Mak. Kerano ye anok kerajae lua negeri, so patut ye pulok bagi dapak ye mengenamo nora melekah sepatut ye lalu anok ye kerajae rajo, so patut ye pulok bagi dapak muko lalu jamruk melekah Be Mak. Jadi anok ye kerajae rajo sedang jamruk melekah anok ye patut ore lua negeri. Betul Be Mak. Bah. Hari ni lah Be Mak melekah anok ye tibo balo, so patut ye pulok bagi dapak muko lalu ke Be Mak, dio mitok lah nok menjadi rajo. Permaisuri, kali gitu ye betul Be Mak. Bah, ambo nok tanyo ye Be Mak ni bui kedok, melekah sepatut ye adik permaisuri ambo menjadi rajo, kalu bui selamak, ye kalu tok bui so patut ye Abe Samak royak cerito lah jugok melekah ye samo denga ambo. Deh, ore tino nok menjadi so patut ye tenga, kerano nok mengetoh pado ore jate dio tak dok dale hukum, tak dok dale hadih, tak dok dale kitak. Turuk daripado sunoh dio tak dok ore tino melekah anak ye patut nok mengetoh daripado ore jate. Tu lah Be Mak, jikalu ambo tok bui kerano ye ambo saye ke adik ambo, jikalu ambo tok bui ambo keno becera talok tigo. Hei, tingga wi lah. Ore tino lah ni buleh kuih denga kaki, sepok denga tange, yak belah nanok yak wi. Pah kito dok kacau denga bini hok tu. Oh, tingga, tingga, tingga. Ambo saye Be Mak. Ye kerano ambo nok tanyo Be Mak setuju ke dok adik ambo ye menjadi rajo? Be Mak setuju ke dok? Dok. Kalu baso boh ke tari kede tueku letok melekah anak ye patut leh tue, anak ye permaisuri doh leh tueku ye menjadi rajo melekah hari ni. Hari ni lah Be Mak jai hara dapo tok dok negeri ni. Kerano Be Mak turuk daripado sunoh ye tak dok ore tino nok mengetoh daripado ore jate. Hadih tak dok royak, kitak samo teloh. Sunoh dio tak dok. Be Mak tok setuju, tak setuju. Be Mak sore kalu tueku nok tok melekah anak ye permaisuri doh leh tueku ye menjadi rajo. Ha, Be Mak kerak sekat ni melekah anak ye patut, Be Mak tok menupe sekali-kali. Kali gitu ye Abe Said pun serupo jugok melekah anak ye patut ye ambo bini nok royak wi melekah Be Hing. Be, ambo bini Be Hing. Lah bini. Kali gitu ye ambo bini Be Hing. Ore tino dio. Kali gitu ye ore tino Be Hing. Lah, jangok ke ore tino kopek duo. Ni lah ore tino kopek duo melekah Be Hing. Lu, putih balik bini tueku ni. Kerano ye putih melekah anak ye patut come lah jugok melekah anak ye lalu ore lua sakni melekah anak ye patut Be Hing. Ore pulok melekah anak ye bejuruh kecek pe denga rakyak sakni ye teloh keno maklum muko lalu. Ado melekah ikhlas. Nyamuk, kali gitu ye namo Nora. Lah, Nora. Engok yo. Oh, bini pulok dio ore namo Nora. Jangok yo, me utih. Idung aco, tak dok idung pek, idung mudo. Ya, nyo he. Mu ni sari kalu tak leh kato kok ore tak leh dok ni. Sari sepagi pun sari nok kato kok ore jugok ni. Oh, mboh telako kok pasal ni. Tak leh kato kok aku ni tak leh dok, pak duit jatuh naik dah aku lah. Ni lah Be Hing melekah anak ye patut ambo ingak ye kato nok permaisuri ambo sakni ye teloh keno maklum melekah anak hari ni. Dok mitok nok menjadi rajo tak Be Hing melekah anak ye patut ye ambo nok nanyo sepatoh keno kato rakyak, kalu tok sorak tok buleh. Kito nok wak gapo sakni ye keno sorak denga rakyak. Adik ye permaisuri dok mitok nok menjadi rajo, kalu ambo tok bui so patut ye pulok dapak muko lalu denga kerano dio suruh becera talok tigo. Kali gitu ambo nok nanyo lah Be Hing ni setuju ke dok permaisuri ambo ye menjadi rajo? Ah, cik jadi rajo. Kali gitu ye betul Be Hing. Setuju. Ore tino jadi rajo ye kerano tak dok lagi melekah anak ye patut negeri ore tak dok denga kerano sepatut ore tino menjadi rajo. Detok ore negeri kito menjadi rajo ore tino, ore lua mari jek roh seratus-seratus. Ah, tu dio. Molek kali gitu Be Hing setuju, setuju. Ambe wak yo, setuju yo ko ke. Kalu gitu setuju gitu gok lah gok melaikat anok yo adik permaisuri ambo. Esok waktu di pagi anok yo ambo nok taba dio yo menjadi rajo mudo, kerano ambo tok sedoh. Kalu gitu anok yo patut ambo nok pilih sapo dio nok menjadi menteri, ambo nok tok melaikat dano menteri. Kerano wi adik lah jugok melaikat anok yo mengetoh negaro, gitu gok lah jugok melaikat adik permaisuri ambo, so watak yo pulok dapat muko lalu rakyat balo jehtero. Ha, ni beyoh deh rajo tino ka, beyoh mok cik kito ka, dio ore jangok, ore putih lagi, ore comel lagi. Pai dio jadi rajo, pah rajo denga kerano sebatuk denga rakyat rajo tino. Tabar mulo-mulo dio tok mol ni, dio tok beyoh ore weh di pitu pagar. Aku. Memang ore weh denga kerano tetanggo. Betul ore weh dapur. Ambo lah tepak ore weh, weh mano ambo ni weh di tepak pole dio ni. Ya, dio cari. Ambo hok dio ni hok molek belakang kito di kole. Mung ni kahi teruk. Tengok cik mani le kole yo lah. Luar yo tok akan nok yak wi yo mulo le yo kemai tujuh turun le kole. Tujuh tu lah yo sedak tengok pa dio rosak wi kak celah-celah. Ah, bunoh lah awak. Hak pasal ni yo keno tagih surak ni. Nggih. Nggih. Mana? Gi turut melaikat anok yo batuk bete pun serupo melaikat anok yo batuk gi royak mok cik kerano kerajaan nok tok mok cik yo menjadi rajo. Bilo? Hari ni. Beliau ya. Weh. Kerajaan royak. Royak beliau. Royak ambo. Nggih, mung kudo lah. Royak belako doh, melaikat anok yo batuk yo pun serupo, atawa melaikat anok yo batuk tinggal kerano ini ambo serupo, be mak serupo, gi turut melaikat anok yo batuk hari ni, mok cik nok tok menjadi rajo. Nggih. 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 Be ah. Kalu baso boh ke kerajaan kito tok mok cik jadi rajo sak ni, be ah nok semak jadi apo? Aku ni. Aku ado nok jadi sak ni hok to-to nok aku basa-basa gak. Kalu boh ke mok cik kito nga keno jadi rajo, kalu nok tok nebe wi tok aku. Beyoh dio tok tanggung nebe, keno tanggung oso. Aku malah mata tu berak pi telago ore. Asal dio nok yak wi tok leh make ne hudoh, berak pi telago ore, mengepek dio ore. Oh, dio bertukar denga aso dah. Oso, oso, asa semak. Oh, kamu asa kak manye tu. Nggih, nggih. Meh. Nyanyi lagu. Nyanyi lagu. Hai, tok leh, haram. Haram. Maksiat, segalo-galo maksiat tok leh. Kerano masuk dale telingo ambo, ambo tok setuju bagi maksiat. Alah lagu yo. Tok leh maksiat, syirik. Pasal mano ibu syirik pula. Allah kato maksiat, kau ni maksiat syirik, pasal mano ibu syirik. Syirik. Dok terbe atah langit. Lagu yo, tok leh. Berdoso. Sekali daripado anok yo maksiat, ambo tok leh belako leba berzikir. Kerano mok yo menoro sekali denga kerano berdika bersilak, oh ye tok leh. Haram punyo. Tok ado tok ado ceramah mu ni. Tu wajib. Tok ado tok dio wajib. Allah mengaji di mano pulo harung baru ni. Ai, hok tu tok leh, hok ni tok leh, nga kano ni, hok ni serabut. Lalu yo pulo dapat. Leke rakyat ni kan yo terus lagi lah, hok ni kan yo menurut semata yo pulo dapat muko lalu sekali daripado sain dan sobat. Lajak yo menjadi sobat muko lalu daripado itu. Nyanyi lagu. Hai, tok leh, tok leh, tok baik payah nok nyanyi, nyanyi kak payah. Bahasa mo dak. Allah lagu yo. Tok leh. Mo tok seh. Malah nok wi jadi melekah nok yo batuk denga kano paham mulo ni weh dok molek doh. Payah nok nyanyi, nyanyi kak payah mo dak. Pasal mo syirik segalo nyanyi dak. Amo saat ni kelik ngaji mano belah harung baru ni tok leh wak apo awak doh. Ahon ni dok munoh weh le gapo molek. Oh, celako wak beloh iko kak mu ni. Lagu yo, tok leh. Ore kato haram, haram. Oh, mu payoh teko ni. Lah mu tok moh nyanyi, ko nyanyi. Jale tok nyanyi, tok leh. Tok leh. Kalu tengok dio ore kato, mate po dok ilak-ilak oleh hute tedai, dio mo dok beringak gak. Geh, yo nok nyanyi kak yo ngodoh. Sekali aku bertemu, tengok demo nyo tarik senyum. Apo kelek mari bertegur menengok. Sekali aku bertemu, tengok demo nyo tarik senyum. Apo kelek mari bertegur menengok. Sekali aku bertemu. Mula-mula ku tercuba ingin nok masuk gi tanyo, demo anok sapo dio, rumoh duduk di mano. Mula-mula kito ingin nok masuk gi tanyo, demo anok sapo dio, rumoh duduk di mano. Kalu setuju hati berkene, nantilah dulu ambo ke masuk memine. Sekali aku bertemu, tengok demo nyo tarik senyum. Apo kelek mari bertegur menengok. Sekali aku bertemu. Apabila tinggal mari demo, hati nok tok ne somo. Nyakit gilo tok ye tino, make potok kenye somo. Mugo samo duduk asing, penuh mari dengan saye. Samo kasih, samo saye, hati dale nyakit jiwo. Kalu buleh menikoh duo, aku nok kasih nok pujo habih umur. Sekali aku bertemu, tengok demo nyo tarik senyum. Apo kelek mari bertegur menengok. Sekali aku bertemu. Aro, ya nok nayu ya dege-dege, mari tengok sekali supo anok babi tok ya tubik go nok gi mano nayu napok gaduh sangak. Buke sede deka mari-mari make daroh ko nyanyi, takdok bado-bado, takdok denga nak tepo dok doh. Tak tahu kato rumoh ore dakwah, tak tahu kato rumoh tok ime. Nyanyi semato nyanyi, takdok dale sarok nok yawi anok nayu. Ni mari mano waso samak gaduh lengok-lengok tele-tele. Supo anok babi toca tubik go. Mari mano ni napok gaduh sangak ni? Ha, hari begini deh. Jadi kerajae kito Melike nok yo batok loni, so batok yo pulok dapak muko nok yo kerajae kito ni royak Melike nok yo semuo. Sakali daripado mung wale aku Melike nok yo batok cabuk sore. Yo nok. Mung Melike nok yo batok, yo aku cabuk. Hik yo, tigo ni. Pada. Jadi kerajae kito nok yo batok nok alih rung Melike batok ni permaisuri nok tok yo menjadi rajo. Jadi nok tok di bining dio jadi rajo. Padi jo. Jadi dio sakni dio kato Melike nok yo batok bining dio nok tok Melike dio, Melike bining dio nok menjadi rajo sakni, dio nok jeng dio tubik Melike nok yo batok ni lah dio tubik hari tu. Kali kito nok pilih Perdano Menteri. Sapo dio nok menjadi menteri Melike nok yo batok buleh. Oh, roh sekali ni keramak be tamak ore nok pilih teri tu. Ore nok jadi teri sakni hok betul-betul, ore lain tak leh saloh pado Said jadi teri. Ye nah. Hok labe Said jadi teri ko tak nyanyo lah iling palo piak, piak, piak lalu doh. Tu teri tu. Ore dio nok tok Melike nok yo batok นายกรัฐมนตรี bawoh pado kerajae. Oh, itu. Ko salah kato itu ni, dok mari tak tahu apo lagi. Aroi, kalu itu nok jadi sakni tu ke buleh be tamak aku pun buleh. Padi jadi nok gi royak sapo dio? Jadi nok gi royak daripado mok cik. Royak mok cik. Aroi, pai royak mok cik. Royak nok. Royak di keadae ke satu pagi esok hari daripado nok yo pagi sakni. Kerano kerajae suruh gi bala nok cabuk pado mahkoto dio nok ukuk ke mok cik. Kalu kito hari ni permadani nok hapa mok cik, mok cik sakni kito lah jugok Melike hari ni menyemoh mok cik. Bameng, aku dok. Aku male ni kalu ado satu daripado nok yo kalu mok cik yo menjadi buleh ke kerajae, aku jeng. Nara dapo yo aku baka tok. Turun le lauk doh. Oi, no samak mung kecek kasa itulah, lo nok yak wi. Aku tak setuju daripado nok yo permaisuri kerajae yo menjadi rajo. Ye, kerano aku turut daripado sunoh, mu tengok aku gatek dok lak mano Melike nok yo tak supo lak dulu. Loni Melike nok yo aku kok pioh, Melike nok yo taruh jangguk. Dulu ku dok. Aku turut daripado sunoh. Sunoh dio tak dok ore tino nok mengetoh ore jate. Hukum dio tak dok royak ore tino nok mengetoh ore jate. Hadih dio tak dok kato ore tino nok mengetoh daripado ore jate. Aku dok se sak. Kalu ore tino jadi kerajae nok mengetoh pado ore laki-laki, aku dok. He, tak leh be tamak kito nok yo betul-betul be tamak muke kato ye nok dok. Kito dok tupen dijo supo kiro hidup make pun atah dio belako. Itu eh. Mung ni tak dok ความคิดละโซ be tamak oi. Kito jadi rakyat dio ni, make ni tadi dio cubo pikir katik nak dek tamak oi. Jange ka. Roi, reda dijo eh. Pai jadi nok gi royak mok cik, eh? Nok gi royak mok cik, eh? Pai ku gi jugok. Jadi gi belako bete sebatok yo pulok dapak muko lalu anok yo bete pogi, Melike anok yo batok leh satu kali muko lalu anok gi semuo be yo pogi. Gi royak mok cik, eh? Gi royak mok cik. Dok eh? Ha, lah jadi mungkin samo bala sakni tu rajo royak mung dapak temu mari nok royak aku pulok ni. Ha, dok eh? Hai, dok se mau jate mu dak moh, oi, dok, dok, dok. Dok ino. Dok eh, jadi mungkin samo mo tu rajo, tu rajo royak mung. Ha, pa mu nok royak aku? Ha, dok. Mo, dok lah, bete jange wak itulah. Malu kok ore samo jate. Samo jate ino. Ha, lah, lah, tu sakni mo tok se. Ini rupo kato mungkin samo mok cik, ha. Pa mok cik tu mungkin samo tu rajo, tu rajo royak mung, pa mu mari royak aku, kito nok gi royak mok cik pulok. Ha, tu kau teruk tu murih tu rajo tu. Amu ni dak dok agamo. Tak dok agamo ino. Dah lah nok gi mano-mano, sakni yo keno gi tutu lah lulu. He, gi. Gi mano? Gi royak mok cik. Kato kerajae hari ni Melike nok yo bagi ni, anok yo sebatok keno kelik Melike nok yo bagi nok tok yo menjadi rajo ni. Oh, itu. He, pagi lalu. He. Hai, dah lagi-lagi gaduh-gaduh wak yo. Pagi to nok yo wi ado jugo itik sepak, aye sekiyong, lembu sebong, kambing sebek, sati sesek. He. Lah keno kelik royak nok yo wi ko mano-mano pun nok gi tu ini keno kelik royak ini lulu. He. Ha, lah keno kelik royak ini lulu. Ya, ini jadi, ha. He, buke nok gi lamo, nok gi suta ni. Suta pun tak leh keno kelik royak ini, kalu tak royak ini, ini muri mesa. Ya, jadi kerjo. Oh, kito ni dak dok agamo. Gi. Gi. Gi suruh mok cik. Tu lah keno kelik royak ini lulu. Oh. Kito gi hari ni male kare kelik mu tak dok gi kuano dok doh ni. Hai, Ya boyoh, dio kiro kato aku nyapong. Aku buke nyapong gitu supayo kato mung duo boyoh, mung duo saing nok gi mano-mano gak. Ha, kalu saing takdok sore, mung gi goca dio lah. Royak dio. Goca. Oh, bertikah dio mung tu. Ore kato royak, mung kato goca. Kato royak gitu. Goca. Beteng tigo royak gitu. Goca. Royak. Kato goca takdok sakit palo. Hali tetu. Oh, lalu main kakai ni. Lalu yo pulok dapat. Masihlah gak melike anok je sekali daripado ayak buleh turun ikan buleh ke sata anok je menurut carilah gak melike anok je permaisuri kaje. Ye kerano ye kaje sawatan atok ye menjadi rajo mudo di tengoh negeri. Jale ni lah gak melike sekali ayak buleh turun gaduh, muko lagak yoh magak minta senang terus. Lah, bemak nok gi kak mano, melike anok ye patik ye pulok dapak muko lali ke bemak napok ye gaduh sangak muko lali ke bemak. Bemak nok gi kak mano, napok ye gaduh sokmo melike anok ye patik ye bemak tok beso, nok yak ye mari samo-samo, jatuh melike anok ye waktu pagi ni bemak mari kije gapo nok yak wi bemak. Jadilah ni hok tu. Yo. Kerano bemak mari sakni harape daripado anok ye ni ado menteri tuan patro sakni tu. Serimah daripado kaje sakni dio suruh turut ojek. Yo mari turut-turut melike anok ye ambo. Pasal melike anok ye patik ye nok tok daripado mok cek ye menjadi kaje rajo mudo di tengoh negeri. Moleklah bemak melike anok ye patik ye ambo ingak ye kato so patik ye lamo ke maso doh. Melike anok ye lali ke lamo dok mitok nok menjadi rajo so patik ore jate mengetoh negaro takdok melike anok ye masuk ekonomi langsung ye pulok melalu. Pah pulok takdok melike berjayo sekare abuk. Jadi rajo semato ye rajo so patik ye saing sobat luar negeri takdok melike ni dio bemak. Negeri kito ni bemak buke kato negeri tamada dok melike anok ye patik negeri timur-timur, so patik ye pulok ore tahu seluruh kato melike anok ye negeri ni alah jugok melike anok ye patik negeri ye teloh keno kayo rayo. Tapi bemak melike abe ambo dio tok mana melike sepatik uleh ke satu peritik muko hari ni. Ambo mitok lah nok menjadi rajo, bemak melike anok ye patik kalu ambo jadi rajo, melike patik ye bemak hari ni ambo nok tok melike rakyat malo jehtero, gaji sekali daripado rakyat melike anok ye maha tiap-tiap melike ore, hok melike anok ye 5,000 ambo nok wi naik sapa 10. Bemak ni setuju ke dok ambo jadi rajo? He? Bemak ni setuju ke dok ambo jadi rajo? Bemak? Iyo, dok. Gano, bemak tok setuju. Wo, gano bemak buleh tok setuju ambo jadi rajo so patik melike bemak. Kerano bemak ni pakai daripado sunoh pagar daripado uleh ke satang ni takdok ore tino nok ngetoh pado ore jate. Ye kerano bemak celek ke mato lamo doh. Dulu bemak duk melike tok tahu ulu tok tahu ilir. Anok di mano, bini di mano bemak tok tahu. Semato lobe semato. Ha, ciroh tubik bejale. Ha, gi situ, gi sini. Loni dok sehari semale limo hari tu bemak tok tingga. Tetapi bemak tok tingga sekali-kalo atawa di kepado sunoh bemak turut tiap-tiap perkaro. Ore tino sakni dio takdok nok ngetoh ore jate. Oh, bemak ni kan sedak weh, kak rajin ngaji baco. Allah, mak takdok tingga sunoh, takdok tingga hadis, takdok tingga aluh kitab. Allah, mak ino itu lalu baru ni magi dio napok kitab penuh. Limo pala ambo dok tengok, asal tu tok cukup sekok. Nak tanya dio wak gilo dengan daun puluh mato dah. Gilo takdok kamu naik. Ni lah bemak tok setuju ambo jadi rajo dok. Lah, bemak, melike anok ye patik uleh satang ni. Cubolah bemak mikir, kalu ambo jadi rajo, bemak nok mai gapo so patik ye pulok lalu. Bemak nok pakai kereto, ambo nok beli bui. Kalu bemak melike anok ye patik uleh satu nok beli mutu, ambo nok beli bui, ka patik ye pulok nok bini jango, ambo nok kiro wi bemak so patik hari ni. Oi, kalu ambo tino wak saro semua, oi, takdok apo-apo. Ha, ni harus bini jangok mu nok hangak ngan ore tino. Oh, kalu mu cerak nok. Musoh pun ku saik tak make nok yak wi. Buke dio mu nok wi. Mu ni tak tahu puaso sekaro, tak tahu rukun syarak, tak tahu hare halal ni. Ni perut kucik tak dak keno lain, keno sete, segalo sete dale perut. Ore hak maso kepalo bicing nok kato otok menah. Korong apo doh saik nok yak wi mu sedar ke diri kato. Wi tahu kato. Ore keno tahu kato, ingat keno hukum boh hukum langit belake boh bumi ni apo meleke anak jabatan ini. Ni dok ni. Kito dok buat mengetoh ore tino sakni sekalo yak uleh ke doso, yak habih doso menah. Setan segalo banyak dale perut kau ni. Setan ni setan jerup ni. Allah, emak. Tak ado Allah lah nok yak wi. Mu tahu ke dok meleke anak jabatan lo ni tu nok ore dek hipik gerak, gerak, gerak. Langit denge tanoh. Langit dah dak turun, tanoh dah dak naik. Ha, terbalik jadi teknologi dah ni. Sabit dio keno mikir kato. Ni gak ceroh sajo dah ni. Otok pakai di panah ni. Ni lah jugo meleke anak yo patut yo abe mak tok setuju doh. Kalu kito anak yo patut meleke abe hik setuju ke dok, meleke abe hik. Eh? Abe hik setuju ke dok. Ha, tak ado apo, kito duk demo belako, demo kene, tak kene, demo tak kene, tak kene, tak. Kalu kito yo baik setuju, ambo jadi rajo setuju. Ni lah jugo meleke anak yo patut yo abe wak yo setuju ke dok, meleke anak yo patut muko lali ke beyo. Setuju ke? Eh, tak setuju kok anak ibu mikir, tak ingat keno kito nok alih baik belako doh. Wah, kaji dok yak kau nok seh sekali ku nok tigo kali belako alih baik. Sungguh meleke anak yo patut yo pulok lali beyo. Kau menak kito alih tigo kali yo pulok dapat tinggal keno sekali ku tok seh. Tiap-tiap kito ambik denge keno buat di pado oleh keno ore luar negeri tengok kato bersih keno rakyat kito ado meleke keno sepatut yo budi. Kalu kito yo abe teng kene ke dok meleke anak yo semato yo nok jadi rajo sakni meleke anak yo patut yo abe teng. Aroi kene belako. Tak ado yape-yape dak, tak ado yo nok kene setuju, setuju, setuju. Kalu ngoceh jadi rayo tu, kali tu tahun ni ka jadi musoh pulok. Molek lah kalu kito anak yo patut hari ni be mak sore tok reti, meleke anak yo patut hari ni royak tok ikat nok royak. Tah, kalu be hik pandai meleke anak yo patut yo lalu be hik cubo lah ko menak meleke sepatut yo be hik tigo kali nok tengok setaro makno meleke anak yo patut yo be hik buleh buat. Buat lah no. Mulo-mulo yo abe sak yo akak tange dahi yo duo turun yo tigo meleke anak yo patut yo abe hik gemar meleke anak yo kaki turun tanoh. Baru supak meleke anak yo patut tengok meleke be hik. Ha, sungguh eh. Tera lah be hik meleke buat. Ha, kalu tak keno, tak keno tak gapo be hik mulo-mulo sepatut yo pulok dapat muko lalu. Buat lah ni. Ha. Ha, mati weh no. Bersih mati weh. Ha, ni dio lah belako ni, buat ni buat tu belako ni. Ha, buat kesok belako ni. Aku kato pulok duo kali, kalu tu, tigo kali, kalu puluh pun aku tak wah. Ni bermakna kato denge keno turut di pado oleh ke satu denge keno sete dah ni. Ni sikit lagi suruh kau menak. Gesau lagi ngan keno hari kening suruh cukur pulok. Wah, be mak ni ngan keno kak be mak tok seh tok po legok ni ke be mak so pandai legok ni ke ni. Meleke anak yo patut ambo tok kene doh be mak meleke ni. Ore baso palo besa meleke telingo meleke oleh keno gajoh, mato luah, idung kepek ni payoh nok yak wi. Oh, ngan saing. Bah rajo atau bini dio mulut molek, mulut molek ceh dio. Hak pasal ni pegai-gai bok kikoh, pakai bubur kacang. Ha, tu nak turut sunoh tu bubur kacang tu. Mana pegai reti nak buat kikoh, buat bagi buat angkat bubur kacang tu sunoh tu dek. Bukan sunoh. Apa memang jalan dengan sunoh? Aku tak leh main ada kera ni. Tak aku bukan kepala upah. Ni tak kecek sunoh, kecek memang, saya tak memang, ambo jaga ambo. Kali kito anak yo patut yo cubo lah be yo ko menak pulok tigo kali. Ha. Ngan keno sepatut yo pulok nampak muko lalu hari nok bui menjadi ke suko keno negeri kito be yo. Eh, wak lah no, eh. Mulo-mulo rumah. Mulo-mulo akak tange kak, mari dahi yo duo, mari pinge yang tigo rumah kaki kang berdekah. Nok oleh yo keno rumah atas kaki, atas paku yo. Ha, ya, ya, wak kerjo. Jadi kerjo dio tak leh, dio nok uyah kungurih mato dio, eh. Buat lah ni lah, gak ni ke buat lah, be yo mu nok tengok setaro mano rupo be yo buat pandai ke dok. Eh, tak pandai keno dok wak kau nak sokmo, eh. Tapi rumoh dio dok kau nak, tak dok kau nak bau tigo kali dok, kadang-kadang kau seminggu sekali, ya. Ha, ya inggo mo, ya. Tu ke dio kau nak sajo. Dak lari tarik tua dio tak gerak ni. Dah lari cari no wak yo koko menak wila aku lagi lek lake ni. Hari tambuh tu belah wila kito nok ni. Pah meng pah ku lagi gitu eh. Buatlah jugok malaikat anak yo beyo sebab tu nak tengok setaro mano malaikat anak yo patut yo pulok lali keno beyo. Tu. Wak yo. Oh. Ha, sudah gereja ni, pasal mano wak yo ni ngemai turun tanoh ni, palo ni. Lepas yo keno nyakit ni. Aku sakit pingge dio. Ore royak doh sakit pingge tegi di keda berisak beli ubak ke dio. Berisak apo ni, ado jua ubak baik. Barisak moto, sami moto. Yang gomo. Tidak masuk บริษัทสงเคราะห์ ni dio ambik ubak cak korok make. Habih sapa nyakit. Ibu mapuh lalu dah. Ha, dio degak sikit kat Surabaya je lah. Ore royak lagi mati, ore sepok tak pok je. Ni nak jugok ni kira anu beyo sebab yo pulok dapat lambat sangat ni ke beyo. Tak gerak. Baru betul pingge baru. Tu nok buleh rumah turun kaki pulok tu ke seye pulok. Tu, balik belake, aku balik belake. Buleh tapa nyamuk dengan woyoh. Sampai kato เลี้ยงคิว dengan woyoh ni tak leh betul-betul. Lengoh lutuk mati. Woyoh wak rijo lamah. Molek doh, beyo setaro ni pun wak mano, yo pulok dapat muko lali keno beyo. Kerano yo beyo tak leh wak, sebab yo pulok dapat muko lali keno beyo ore tuo, malaikat anak yang ni. Beteng lah jugok malaikat pulok buat. Tigo kali. Tigo kali nok yak wi beteng. Aduh, kito rupo daik muko urat tak dok punoh mano lagi, rupo daik bebeh kito. Urat dengoh duk, oh, sedak lagi, eh. Kalu kito dengoh sedak lagi, lopak dah ni ni. Oh, Allah, cepat. Wah, beteng ni gak cepat telajok, nok yak wi tok de tengok nah. Itu. Pah kalu ngan beyo lebih beyo, beyo sedak nok yak wi ko nak selamat-lamat nok yak wi. Baik tu tak keno lagi cepat telajok. Ore mudo nok ko nak lamo anu. Dah lari baik-baik kacang tak lagi. Pah ke depan, pah, pah, peh dah. Pah kito ore tuo ni dio ado lila ke cubo tengok eh. Kau. Lamo-lamo keh. Pah yang ketigo, teka kum bemak bumi-bumi. Ni nak jugok malaikat anak yo patut yo Abe Mak pulok ni keterang Abe Mak wak dok. Wo, payoh aja malaikat sepatut yo behik baso pok kajoh mok beratu. Malaikat anak yo patut idung panje, malaikat anak yo telingo, malaikat ulih kemsa telingo kajoh. Mu tengok setaro mano? Mu duk kato aku mu tu tengok setaro mano malaikat anak yo patut mu tu lawa setaro mano? Ore baso ni tak risah diri. Ai, sa dek kecek lah mu jangok sampai aku udoh. Kalu aku jangok lebih ado mu, mu toh udoh lah. Nang dio. Ore baso ni, mu tak malu malaikat ni, kalu mu tak sewak nanti lah sama malaikat ni buat tigo kali. Tak mo. Wo, baso tok ti, baso pok kajoh mok beratu ni. Aduh, aduh, tai teruk, tai teruk. Aku tak malu kau tino pala bubuh je. Ha, asal nak sakit ku ada semua. Buat malaikat sama, tak mo. Malaikat anak yo batok dio satu mati lah, malaikat anak yo aku nak gi mengacung ke abih aku so batok yo pulok dapat ninggal keno tok sepe malaikat mu sama. Yo kerano yo aku nak wi amak malaikat lah so batok mu tak penoh ke lah jugok malaikat anak yo leh baso gilo malaikat anak yo sama semato malaikat anak yo. Dok no be sama mu duk kacai dengan bini rajo nok yak wi sama. Mu ni tak dok otok langsung, kito make sekuk sama puas atah dio, pah bini rajo ni nok yak wi sama mok kito dok. Ha, itu eh. Sungguh-sungguh kato ye no pok bini rajo tu mok kito doh. Tok rajo tu pok kito doh mengong eh. Mu kecek molek si. Mu kecek molek si. Mu kecek molek, mu tak musa buleh sakit aku lah. Oh, ikut aku mumung. Mu mana aku anu kat mu, aku mana anu kat aku. Dah lah aku tolong royak, tamak nok yak wi samo layu, cubo kiro. Sungguh kato aku sedia pun aku masuk layu doh bro. Pak kito samo ku ni kalu ku punoh kito beki. Mung jale kolah hute ku sekat kato tak leh gi jale tu duri banyok. Jale tu tak leh gi kalu ore kato ni dok ni. Ore beki nok wi jadi molek mu tak molek, mu sahaja aku, aku uti pado mu lagi. Mu jadi haja aku tai mu tengok muko aku ate. Demo aku. Oh, aku yak doh tadi aku tak dok. Ha, itu lo yak itu samo ku nuain no. Ha, demo nok paka-paka, demo tak paka tak dok po kito samo sai ni. Ha, itu uleh kato mengku uleh gile makete. Hari ni mu baya, esok ku dok mu baya pulok luso. Ada ke wacai ni balah tu dia. Yo dok biaso denge aku lah tu, tubik sekali buat aku, tubik duo buat aku, tubik tigo buat aku, hok pak tu dio tak mari. Kalu hok nok kacai rokok dio sebutung dio tak wi gi, kejar kacai puting hok dio wi kito. Pah kalu kacai kalu rokok daun nak tebaka, tebaka kalu sedak dio ambik taklek dak lain. Ha, kito nok gulo bank waktu buat hok pak kito. Hai kacai beli lagi buleh mah, ha, nok yak wi baka. Ni yo tengok lalu. Muko anak yo masing lah gok ni kau lisan tengok ayak pado terong ni anak yo masing lah gok muko lalu. Masuk yo ata permaisuri kerajaan sewaktu yo pulok bagi dapat ni nok tahu kato leh. Rakyat teloh keno maklum ni anak yo sokong penuh. Ni anak yo permaisuri kerajaan nok menjadi gaduh. Gaduh yo ke muko elok rak jalan tak leh halik tahu nasional sebelah. Dan kecewa. Ning kalu kito anak yo batuk lisa tegar muko adik yo anak yo siap, ni anak yo lari keno masuk muko dari dak pe tubuh, ni anak yo habih siap doh, ni keno rakyat balo jetro muko lalu ke adik. Ye kerano ye rakyat sani siap dok, ni keno royak ye ke adik, sobatuk ye kato habih suruh menurut, ni anak yo adik habih nok tok, ni anak yo adik ye menjadi rajo muko lalu adik. Ni lah jugo muko lalu keno habih siap dong, ni keno rakyat balo jetro keno royak belako, nok yak meleka anak yo batuk muko lalu keno habih. Tapi meleka anak yo sekemo rakyat tu sokong penuh kedok meleka adik. Ado lah yo sokong meleka anak yo batuk yo ado tok sokong, yo pulok dapat muko lalu. Meleka anak yo batuk nyo ado kato kak ambo ni ka sedak-sedak nok yak wi sobatuk rakyat abe ni banyok puno. Sapo dio adik? Adik meleka ni royak meleka anak yo kak abe sobatuk yo pulok dapat muko lalu. Ye kerano abe nok tahu sapo dio belako kak adik. Lagi ye sapo dio meleka anak yo batuk teloh keno maklum muko tak hormat di kepado adik. Adik royak meleka anak yo samo denge abe meleka adik. Gini lah jugo muko lalu keno abe kalu ambo royak kato ambo melok lemek, kalu ambo royak kato ambo mengacung sobatuk yo pulok abe nok tahu setanyo lah jugo meleka sore-sore meleka anak yo ni abe. Abe suruh ko nak lah jugo anak yo batuk dak pe sobatuk meleka satri sediri meleka anak yo ni abe. Kalu gitu molek adik. Adik meleka anak yo hunu abe nok suruh daripado anak yo batuk rakyat balo jetro meleka anak yo ni. Kalu gitu abe hi, weh. Abe hi ni meleka anak yo batuk leh ke satu hormat kedok kak adik ambo. Ha, dah hormat molek. Yo suruh kau nak tigo kali, kito kau nak tigo kali. Yo nok poi tawi belako dio. Oi, ado ore pun karo ito. Kalu kito anak yo sobatuk yo sapo abe hi denge keno kerah peda, sapo daripado tak hormat. Jadi kalu ore tu tak hormat, meleka anak leh ke satu adik, adik royak ko tak apo adik. Walau adik suruh kato hormat, abe hormat. Kalu adik kato dio ni keno penjaro, sobatuk yo abe penjaro. Kalu kato keno meleka anak leh ke satu hukum, meleka anak leh keno kerak walau kaki tange sobatuk yo abe terpakso buat meleka adik. Sapo dio tok kemenak lagi dapat adik ambo meleka ore tu lah buleh sakit. Yo kalu kemenak doh, kalu adik ambo tok setuju, ore tu lah jugo meleka ambo hukum. Ha, sayo apo belako lah bayah. Kemenak sekali pun kalu baso boh mokcik tak keno, sai ni bayah ni. Aku apo dio tak keno, aku lambat. Aku teruk lagi cepat layok pulo ni sabuk ha ni kah. Berat keno jaro buleh sebule 2 bule teruk. Kalu kito anak yo tubo lah jugo meleka anak yo batuk yo abe hi kemenak ambo nok tengok setaro mano meleka abe hi buat. Kemenak, yo. Itu, kalu asa tak keno, tok keno meleka anak yo batuk ambo hukum meleka anak abe hi. Lah, ya Allah, hati lah mokcik pah wak ino, cik. Oh, be hi, be hi molek, nok yak wi sobatuk yo pulok dapat muko lalu ke be hi jadi lah yo. Molek, nok yak wi be hi. Tolok tok leh, jami, Behek tok keno meleke sepatut yo maroh. Sepatut Behek buat lah selalu tigo kali. Kalu tok keno ko, tok keno meleke sepatut yo telah maklum ambo hukum meleke Behek. Alah, keno leh. Alah, lah ni weh. Amoh tadok keno leh, mu tak apo aku ni. Aku lamah. Buat meleke anak ya Behek, ambo nok tengok setaro mano. Minta maaf ko dio kalu tok keno buat mula-mula sadio hak duo kali ni. Ha, tu lebih sah mu. Mu buat molek. Kalu kito adik setaro ni. Molek, meleke anak yo patut yo beso patut Behek lah cerdik. Ajar sikit, banyok yo pandai. Jangan anak ke aku ni. Ha, tu pasal anjing nok lakah yo kek koh lalu. Oh, ni celako jugok ni. Ore muji doh setaro tu. Ha, ni kacau doh hubung lagi. Kalu kito anak yo patut muko anak yo Behek molek sokmo doh. Nok cari dak no, nok wi setaro Behek, nok ayak denga cepak, denga cantik, ado mak meleke wah. Beyoh pun molek. Ha, ni maso puji dulu ni menjelong wak. Dah apo hari wak kat dah lagi. Dak lebih ore mudo denga ore tuo. Kalu kito anak yo patut undo lah Behek, wi beyoh pulok, undo meleke Behek. Wi beyoh pulok meleke wak, meleke anak yo patut meleke Behek. Kito lambat ni tok jah. Weh, kito lambat ni. Lambat pun tak apo, abe yo sawi keno bagi hati adik ambo. Deh, lambat derajat ni. Biarlah abe yo lambat tajuk pun wak guano so patut yo pulok lalu. Cubolah jugok meleke anak yo patut yang abe yo buat. Ah, buleh gadoh. Lamo kan mureh. Wi aku dulu, woyoh duo mung. Aku malah nati, ha, betul-betul ni. Ha, remah palo tero boh ming tu pulok ado setengoh ye. Kaki tange mari pulok ado setengoh ye. Nok buleh kaki remah turun tanoh tu pulok ado setengoh ye. Aku ye keno tengok hai hai. Kalu gitu buatlah abe yo, ambo nok tengok setaro mano meleke anak yo patut leh ke sat keno abe yo. Buat meleke anak yo patut yo abe yo. Ha, ni buleh gadoh tengok. Ambo minta pun ko deh kalu tok keno deh. Tak apo kalu adik ambo jo, ambo jo. Kalu adik ambo kato hok ni tok leh paka. Kalu gitu tok leh, keno perak-perak meleke hari ni. Ha, ni apo nok gegeh nanti dah. Ha, tu palo tu boh ming saja. Aro, ya menak, ore suruh make ubat tak make. Mu dok suruh make ubat, ubat kabak, mu suruh make. Ubat tiko, mu nok mati pakai ibu ni. Buke nok mati penyakit urat dok. Gano adik kito lalu abe wak yoh ni sangat meleke anak yo patut leh lambat. Biarlah jugok meleke abe ni wak guano so patut muko lalu ke dio ore lambat. Baru hakik tok tange tu baru pinge baru ha. Tu nok uleh rumah teh malai tu mah pulok. Oh, ku semoh lah ngan wak yoh. Oh, tu baru lepah. Kalu kito adik setaro ni, biarlah jugok meleke anak yo abe ni wak guano dio tok ro. So patut tu dio buat jugok, kalu dio tok wak kato gano dio tok kerah perut meleke abe yo. Dio tok kato ko ore. Kalu kito abe ting. Aku degam terobos tu aku. Aku tak ado apo-apo. Allah. Ting tak ado nok tengok. Ai, kito urat duk molek kiro ino. Kalu kito anak yo sapo dio lagi. Saing dah sebab meleke anak leh ke sata nok buat. Anak meleke anak yo Behek, panggil mai buat belomo. Ado doh, ha? Ado. Acu bilo saing pak ore meleke anak yo patut ni. Rakyat meleke ambo pak ore ni mari berapo ore? Pak doh. Prio. Sa, moh. Duo beteng, tigo beteng, pak moh. Gano dok bilo atas Behek duo. Duo ore dah. Keno saing nombor riau pado Samak, takut nok bilo Samak. Takut, memang nok wak mati, memang ya doh. Kalu sapo dio galen dio, ha, sapo dio galen dio, ha, dio kato ikut dio mati, mati, hidup, hidup, dio kato dio bedek siap lah ni. Puluh nako Samak. Buatlah jugok meleke anak yo patut leh ke sata, acu bilo molek. Sa, duo moh, tigo, yo pak beteng. Hok yo pertamo sapo dio? Tak ado, ha. Mu ni tok reti mano Samak meleke anak yo sore lagi. Yo panggil Samak meleke anak yo patut leh ke sata keno mari buat meleke anak yo ko menak lagi dak ambo. Kerano ambo nok tengok rakyat balo yo terus hormat kedok meleke ke adik ambo. Kalu gitu abe Samak, masuk yo mari dari dak ambo meleke anak yo patut meleke anak yo abe mak. Guano be mak meleke ore lain wak belako ko menak meleke anak yo tulih satu ciak-ciak daripado ore jatah be mak ni tok buat. Hei, kito dok ayak doh, kito tok setuju bagi anak yo oleh ke permaisuri tu eko yo menjadi rajo, kito dok. Yang kerano ore betino kito tok kene, segalo-galo kito buat teh kito tok kene ore betino. Mung tok kene ore tino, pah mung dok bini ore tino wak po? Tu sifak lain nok yak weh. Tu sifak bini, bini-bini bermakno kato bawoh pado kito. Ha, sungguh weh bini bawoh pado kito. Tapi nyo celoh-celoh naik atah pado kito deh. Nah, aku tok leh kecek duo etek. Kalu kito nok yo batok leh keno buak ni kawe mak dok. Pasal be mak, ayak apo mak tok wak. Yo samo. Adik aku dok royak kato ado rakyak Bala Jentera meleke nok yo batok yo kerah keni mung doh samo meleke hari ni. Yo kerano takdok meleke batok yo kato ko adik aku, aku tubik muluk meleke hari ni. Mung tok se buak sungguh-sungguh samo dok. Samo, aku pero mung ni samo meleke nok yo berbuoh denge tange sebatok yo jamu meleke nok yo kamu habih berjuto-juto meleke berah. Duit berjuto-juto duit, baju meleke nok yo beribu-ribu sebatok yo teloh saro kamu samo jatuh. Meleke balah ni mung tok leh meleke nok yo uleh ke satu buak. Dok. Samo. Mung pikir biar molek meleke mak. Pikir yak doh. Nah. Kamu tok buak. Jadi kalu yang mung tok buak meleke nok yo samo meleke buleh ke sakit meleke nok yo pulok lalu. Dok. Samo. Mung mikir biar molek, pikir doh. Mung ni gilo ke samo? Takdok gilo doh, ingak molek. Pade lah kalu kito jadi tok nebe le gapo kalu tengok ni, atau jadi nekeh batok yo tok mene le gapo kalu dok paka bini ko. Rakyak lah pak kecong. Oh, paka lah bini mu tok ore punoh, bini mu tok ore kesok, tok ore setok urak tekenyuk tadi. Hei, kato ye, no samo bini tok rajo taro tu. Ah, mung dok die se. Momo aku ni. Mung dok die kalu mung tok se buleh sakit, aku tok kiro doh ni, kapok, kapok ni lah. Aku dok royak doh mati sekaligus sore ya. Aku ni menakut lamo nok berani kato ni. Aku hidup bawoh lamo, tani tok jadi nok kelai kato aku. Mung ni gilo ke samo, make ubak ke samo? Takdok make. Kalu kito nok yo batok sokmo mung tok kecek belah ni jatuh pado hari ni, sebatok yo mung kecek belah ni. Ikut nok jadi keno jadi. Coba lah weh mak, kalu kito megek ugamo Isle kak weh mak. Ha, jange dok turut ni kan nok yo batok yo sete sangak weh mak, payok ni se. Ha, cubo mikir dak eh. Pah weh mak ni ngak keno tiak hari balasoh, tiak hari balasoh masjid ngak keno maye tok tinggal. Pah nok murih ni kan nok yo kajo setaro ni, nikah nok yo batok mikir weh mak kito ni umur dio bawoh pado dio. Ha. Ni aduh. Ha, buleh make teh weh samo wi 10 kok lagi nok gi make kopi susu pun takdok apo doh. Ha, buleh doh nok gi make rojok-rojok samo wi doh 10 kok, 10 kok gilo, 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 10 kok gilo. Sekali kito buak, meleke nok yo batok samo. Putuh patik tok wak. Ngak kalu meleke nok yo siak ikhlah hati meleke nok yo batok ni buleh dok, dok, tok leh dok, patik jan hari apo gi. Hei, mikir lo samo kito ke ugamo Isle samo mucak le jange gaduh eh. Wak apo mung ni jadi kesok itu, tok rayo kito tu nok yak wi pah udoh-udoh pun rayo ni. Ha, jadilah buleh 15 kok tu gi buleh dak apo doh. Kalu bagus nanti kok tu buleh doh, tok leh gi keno tamboh jugok duo kok beli rokok buku. Keno gi mitok duo boyoh pulok. Mung tok se sungguh-sungguh meleke samo. Tok se. Pade meleke nok yo samo. Aku pero yo kamu berbuoh denge tange sebatok yo pulok balah ni meleke nok yo balah. Buleh kamu bayar meleke nok yo samo aku samo. Mung cinyoh terube Melayu lagi. Mung jange duduk meleke negeri aku, aku tok suko meleke aku tok rela. Buke kato negeri ore, mok bapok meleke yak kamu pun tidok. Mung gi samo. Hei, aku nok gi pun aku mikir doh. Yo kerano meleke nok yo batok putuh yo aku tok gi, yo kerano aku tok menikah nok yo hari ni, selagi tok menikah nok buleh ke hari ni aku tok gi. Gi samo tok gi, sungguh. Wah, sepak wi abe, ha, sepak nok tahu. Lalu yo kerajaan rajo sebatok yo pulok bagi dapak buleh, yo mengenamo kerajaan rajo ni ke anak yo teloh Musa. Yo ore pongoh, ore kalu kek ni kek ore sebatok yo teloh keno maklum muko nok yo ni. Meleke nok yo sepak belok, meleke samo sore tok leh kali luak hau cek. Wah, be mak meleke nok yo batok lako ke samo, pege wak gapo samo mung pege aku samo. Pege doh, yo tok yo apo yo doh. Yo tok yo apo aku tok leh dok doh. Ha, sekali ni jadi buku aku pege, pege ni. Wah, be mak gilo kak meleke nok yo batok yo be mak, jange pege samo. Ikut yo nok jadi keno jadi weh. Bini rajo, bini rajo. Wah, ya jadi bek mak, sakit bek mak. Ha, sek lah ya. Ha, sek lah, bek mak bini rajo. Pegang weh aku kena enggak mengapok galak lenya telajok ni. Amoh ni becik, samak ni becik rajok ni. Bayoh ni kato gitu bayoh, oh, kau dengar ni kajik ambik mulut bayoh tu. Bayoh ni kato gitu, dengar ni kajik ambik mulut bayoh tu. Oh, ambik mulut aku tak wi tak akan sikit ke darah. Ni nak jugok ni ke sabit ye kato memang jadi ado, he, bek mak tak akan luah, bek mak, sisi habis. Sisi lah. Sudah ya weh. Bek mak. Jadi wak gereng pala aku, saya ikut gereng. Oh, kalu ore tino main ngan jate mula dio sosa mari luar tak tahu apo garo tu. Mung jadi wak itu sama hirik, itu saya ikut hirik mati. Wah, ya jadi bek mak. Aduh, he, bek mak, he, cuma kai baju ni bek mak. Cuma, cuma. Yo tak yo apo yo dah. Bek mak. Jadi lah bek mak. Aduh. Bek ya. Nak jadi aku dah. Bek ya. Apo? Ya, ya, jadi kaku, ya, kan? Ya, nak telefon. Semua dah kecil, tak gi. Oh. Minta nuyak aku, pada aku ni keru nak kecil. Nggih. Moh mak bengong ni. Pandailah jugok muko lali ke bek mak, jange wak gitu, bek mak, malu kak ore, so batok jadi lah bek mak. Jadi he bek mak. Bek ya. Kecing tak ada baik. Nak tanya ni nak boleh jejak di aku dah, weh. Oh, moh mak lebih dah aku ni tak kecing tak baik dengan penyakit dedah. Ya. Sama ada wak ino. Lah. Ore betino duo ore jate, saing dio pegang, ore wak keno gi. Kito dak kacau nikoh, dak kacau bini belanjo puloh-puloh ribu dak wak apo ni. He, tahu eh. Kacau gi minta anok dah mau belanjo puloh-puloh ribu dak wak kata apo? Bini eh. He, dak suruh wak apo? Suruh nanok. Lepah ado nanok, basuh baju. Lepah basuh baju, wak jale. Lepah ado jale, kelik jale ni. Kelik jale hidang nasi wi kito. Lepah hidang nasi wi kito, kecek. Lepah ado kecek, tido. Lepah ado tido, nyera. Sebelum nyera. Ha, sebelum nyera. He, kecek. Mu oyak itu aku, oyak ini mu, oyak jame dulu aku duk main fai ngan dio awe tu, jame dulu aku duk main kasih kawe ni. Jangoklah kasih ku, hak tino kato jate tu, oh, kasih ku hidung maco, rambut iko maya. Hak jate kato, oh, fai ku hidung putih semua bulu yak ute kok lenge. Lepah kecek dio, pejam mato nyera. Weh, yak nyelako hari ya. So lagi ya. So cak mano? Mulo-mulo dio ore nikoh dengan jate, dio nok buleh perut besa ni, dio nok buleh perut besa tu dio wak geno. Dio wak geno. Ha, sak tak tahu mati ya, weh. Ore nikoh pak dengan tino jate mulai mulo-mulo dio kelik untuk tuo dio tu. Supaya temung, temung dio. Tu dio mu ambik nok ku ni, mu mari male. Cukup 3 male siap tu kat ni sudah nikoh, cukup 3 male, mu mari mu ku. Pah magi? Magi, magi. Pah mungkin dekat mu yak tahu, ha, wak lalak kato hak tino tu namo Munoh. Allah. Apo dak ado namo ya bini ku namo Munoh. Wak lalak ni. Pah? Bang molek mungkin ge, ore lain nato lain tege ngan muto molek Vito lapeh Akira, lapeh Nova, Crystal nah lapeh, lapeh tu mungkin bre ngan muto 77 nok jatuh kebak, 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 kebak. Oh, nak tak ado molek dah nak tu hak ni ha. Pah gi, gi mu naik tamoh ore tino hak mu lah nok ku ore tino mu tu. Ha, duk nanok, sudah panggil nanok make, sudah nanok siap soh lilah jak make nasi, duk make nasi dapur. Sudah make nasi tu, jam pukul 9 masuk tido. Saya tido dale. Pah tido dale. Pah tido dale tu ore baru nikoh, ore baru nikoh, ore baru nikoh. Ore baru nikoh. Ore baru nikoh yo gura. Pah gura dio. Pah gura. Pah gura wak ino. Pah gura baloh. Sak ini bengong lah. Hak so lagi ya. Hak satu. Lah yak ore ko. Ya, jadi ni. Lalu ya sama malaikat ya sore. Tersedih terbuat daripada yang kaji ini dia lah contoh malaikat lehkan lalu kali kaji malaikat ya turut ke bini. Dengar rakyat muka ni ya penuh. Lari ya sama malaikat ya sore keluar malaikat ya keluar lalu. Aku ni nok gi tu nok gi doh, tetapi kalu kau gi lah ni, ye kerano jusoh ye aku tak royak. Aku ni nga soh ni saye rapek, saye kembar. Lah nah sekali pun aku keno royak soh, yo tak yo pun yo doh. Ha, tu dio. Soh duo aku ni teloh maklum lah, gak denga keno ore tengoh ni kan, sebab tu dio teloh setengoh daripado setengoh ore kato aku nga soh ni saye kembar. Jadi kalu aku tak royak soh teloh maklum ni kan, dio batuk dio napok tak molek. Buku apo hok apo soh tak leh tahu ni kan dio baghi ni. Oh, nok gi guano mah? Nok gi guano mah? Jadi lah ni tu. Aku nok royak mu ni, sani Melekah anak yo batuk yo aku tak leh duk lah negeri. Sabek. Sabek Melekah anak yo batuk yo aku buak daripado anak yo kerajae. Sani buak samo nga bini dio denga aku tak keno. Dah mu duk jadi ke? Nok aku denga jugok khabar sikik-sikik yo. Ore kito sakni mak Melekah anak yo batuk tak leh. Ye kerano kito menupe dio doh serik tak leh wak lah ni mak. Make ni atah dio belako, so batuk dio cukup lekak rumoh Melekah anak yo batuk dio sewo wi. Tapi apo buleh dio buak Melekah anak yo batuk mu wak lah ni tak leh mak segalo-galo hari ni. Mu masuk sebeloh soh deh. Dah buke masuk sebeloh, jale. Tu lah nok yak wi so batuk denga keno rajah yak ni ke denga kat ore betino nok ngetoh ke jate. Hei, bela lah mak. Kito denga keno so batuk walau dio suruh ko menak, bagi kito ko menak buke ikhlah hati. Ha, belah tu eh. Denga caping tak dak roh. Mu ni bak apo nyo bodoh. Natah nyi ni masuk sebeloh ni. Ore belah ni bing, nga kapak atah kepalo mai kaki duo eh. Mu ni gak tak reti. Dok, kawe nok gi doh soh. Yo tak yo pun yo doh, Melekah anak yo batuk ni soh, demo tolong tengok ati anok kawe rumoh. Sekali harto kawe soh, kawe soh demo. Ha, kawe nok gi dulu. Hulo Melekah anak yo sekak jale male ni. Hak ni mak, mu nok gi tu nok gi guano? Tak tentu. Malaysia mak lo ni duk belok. Ha, tu pasport tak dok aku ni. Aku denga poleh kat seteru mak bapok. Kena kato aku Thailand. Gilah kalu mu nok gi. Tetapi mak Melekah anak yo batuk mu jago biar molek. Mu nok jale sekali daripado anak yo batuk dale hute pade Melekah anak yo batuk mak lo ni yo banyok sekali ula tedung lipe jekeng dai kalo. Sekali gajoh rimau singo Melekah jenuh. Ha, ha. Tu soh tu pah wak lah nu soh. Awi lepah dah buat tu eh. Kalu mu nok mak Melekah huleh, kalu kito anak yo aku kesia belah ke mu jugok, mu ni kalu aku tak tulung, tak dok ore nok tulung. Tetapi mak Melekah anak yo batuk kalu mu nok Rusia buleh. Rusia apo? Rusia ekonomi Rusia sakti yo bage mitok, bage jadi, bage kanok, bage buleh. Ha, belah tu. Melekah anak yo batuk leh ke satu aku nok wi lah alio ku setengok Melekah samo. Ho, tak no ake dah so. Aku bejale 5 tahun tak habih lagi alio ku. Oh, mu dak dak gamok sebab aku ni tak dok alio, tak alio. Oh, nok sedekoh ni alio. Yalah kalu nok nok. Malah, malah ya. Ha, mu gilah. Kalu mu tak se mak alio aku ni mak Melekah anak yo batuk dak pikir kato mu tak ado sapa tempat mu nok gi. Ha, tar kede di Melekah anak yo batuk yo caping kok jale. Ngerti ye? Ha. Tu, wi tu kali tu. Ha, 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 wi tu. Ha, wi hok molek lalu so jadi wi hok tamada so wi hok molek lalu deh. Ha. Ha, molek. Kalu kito anak yo batuk molek mengango muluk mak aku nok kaik wi. Ha. Tamu aku so. Oh, beno bunyi gelegok gelok gelok ni. Hai, dak se so. Oh, tamu, tamu, tamu aku so gelegok gelok gelok. Dak lah Melekah anak yo batuk mak kalu mu tak mbuh tak ado apo. Mek, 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 mek. Ha, ha, ha. Ha, keno mak. Tak ado raso apo so alio mu so. Molek ho. Ha, tu dio lah mak. Mu bejale lah mak Melekah anak yo batuk, yo kok jale bekale sekali daripado anak yo batuk leh ke satu lepah. Segalo-galo Melekah anak yo menate tak ganggu sekali Melekah anak yo batuk mu mak. Mu bejale lah mak Melekah lepah. Melekah sepatut buleh kuang dio mandi mak. Ayo soh gelo kedok ni. Kalu tipu soh nati lah gajah gati di bukik balah. Kalu tak mati aku kelik balah soh. Mu ni nok nipu tak tahu. Lalu ye samak Melekah sore. Lari lah jugok Melekah anak yo batuk leh teloh. Keno maklum muko anak yo ni ingak yo kato sebab tu iyo lah jugok Melekah anak ore keno hamak. Kerajae tak setuju Melekah anak yo bagi dio. Lari lah jugok Melekah anak yo samak Melekah anak yo sore sebab tu masuk lah jugok Melekah anak yo kapung tempat daripado ore. Ah, ni gelo hati dah. Kok dio nok jadi, nok jadi. Kecik bade ku raso, kerano diri ku tak dok sekaro. Pakso cari duk jua sewaro. Bejale 100 kapung, duk cari make ku atah Keno malu ke ore kapong. Malu, tapi malu jadi ore penyanyi lagu. Peminat ado beribu, ado yang benci, ado setuju. Dia nasib nok jadi, jadi awal mulo lagi, nyanyi mari sendiri. Kecik pado ku raso, kerano diri ku takdok sekaro. Pakso cari duk jua sewaro. Bejale serato kapong, duk cari make ko atah panggung. Keno malu ke ore kapong. Jadi, oh. Ya. Tak ado. Apo kau? Ado lagu ni. Dah, tapi ni apo tak bunyi ni? Bunyi. Dia apo ni? Malu ke ore kapong. Lalu ya sama mereka yang sekali lagi. Kaji buat mereka dia malu lah gak mereka setakat ni. Lalu tu ya berjalan ni lah gak mereka sama saya awak saya tak boleh balik nak pertama sana sebenarnya. Ni ialah hati lah gelak, gelak dah aku ni. Ha, ni susah ni. Aku dah gelak, aku takut, oh, ya dah. Tapi rahsia Haji Soh wi ni, yo tok yo po yo dah. Aku kemahkan taruh. Mereka nak yo batuk soh ni, yo tok tipu sekali-kali aku. Lalu ya sama. Sapalah gak mereka ya bertiga surat ika pula permata nok mereka sepatak ini dengan kerana keralah gak mereka teradu mereka sepatak ini matahari kan sudah berdiri. Yang kerana ya waktu ya matahari diri sekalian burung beriak muka bahaya tik kerana dia teradu mereka anak ya makan upek. Sepatut ya manusia terpaksa ya berani, ya kena beradu mereka anak ya ni. Muka ilelah gak mereka sama sekali jajah, anak ya berkata anak mula tersebab. ile muka nak ye satu buoh negeri, Melaka nak ye Batok Ilir ke satu ye timur sebuoh negeri, ore dipanggil kato nak ye dale negeri Melaka sepatuk Senak Tok Guda Baru. Kerajae ye bagi namo oleh Ratu Soh Keba, Melaka nak ye pulok bagi dapak muko lalu oleh ke satu asal dulu tok kalo mulo dio tak dok Melaka ye anu. Melaka nak ye nok-nok ke anok, Melaka sapa oleh ke satu duka hati sia menjadi malak anok male menjadi kesia dapak oleh ke satu dapak buleh ke anok perempue sore. Anok perempue tok ye bagi namo Murni, so batok ye teloh ke maklum loni ore masuk perminange anok ke dio. Ye kerano dio tok bui, so batok ye takuk, Melaka nak ye batok oleh ke satu bui denge kemudoh. Ore ye mari bermine dio so batok ore bako boto jin dek kawo, so batok ye ado denge namo ye pulok bagi dapak muko lalu oleh ke satu ore panggil kato oleh ke satu anok jin iro saso. Lalu tu Melaka nak ye panggil lah sekalie perkaso mudo, perkaso ke tuo, Melaka duo segera Melaka nak ye pulok lalu. Nok denga Melaka oleh ke oleh satu ye kajie ara Melaka une tak leh halik nok uta belum jale ni lah kok Melaka hari ni. Ye perkaso ke duo-duo tak leh halik tak belum senang seruleh. Ning ye terlalu Melaka nak ye batok oleh satu kami sore nak ye keluar terbit ye menyatok tu di atah keno bala besa bala ye berletak tu Melaka nak ye kaji agung ye bagi taruh. Bala ye tepak Melaka nak ye kami mesorak denge ayak bala jetro tu seka muka nak ye ramai demi terpana kelih pengasuh Melaka duo-duo. Sore ye bagi namo Selawak Melaka sepatuk ye duo ye bagi namo Tok Nebe. Lain-lain Melaka nak ye batok oleh satu je kelapa bila ambo nok nanyo stori pada nak ye koba so batok ye date mari doh. Kalu kito nak ye susoh ambo pun teloh Melaka nak ye tak mitok tulung ni pada ken gaya. Yo, kalu kito nak ye batok Melaka abe Selawak Melaka duo nak. Mitok apo nok li tueku belah anu, nok li tueku tu, nok oyak apo kali tu, oyak anu. Bahai tadi mu muke kato ko anu nok, bah muke pun nok, bahai tadi mari tu, dengah hok tu, tueku nok angin. Belah tu. Kalu kito nak ye gini lah jugok Melaka nak ye pengasuh ke duo. Kito ni Melaka nak ye sekabuk abih teramak Melaka nak ye sekabuk kan bosa abih teramak Melaka nak ye bosa asal dulu tok kalo mulo kito lah dok Melaka anu. Ye mengeniak Melaka nasa sak ni dapak buleh anok so batok ye teloh keno maklum muko lo ni sangak di kepada anok kito ore masuk mamine Melaka be. Ore mermine sak ni buke kato ore rupo Melaka nak oleh keno manusio dok, ore bako boto jin dek kawo. Kito tok bui, kito takuk ingak ye kato sepatuk masuk mitok sak ni denge tepuk tapa gode palu. Melaka nak ye pulok dapak muko lalu Melaka nak be. Mak lah anu. Kalu gitu Melaka nak ye kito nok suruh abe naik darat teh lubang negeri cari daripada ore nok bunuh. Melaka nak ye batok oleh ke tune daripada anok kito. Jikalau ore tu bunuh keno mati siak Melaka nak ye batok ore tu lah kito nok wi rawang. Jikalau nok duit, samo teloh Melaka wi duit. Jikalau nok Melaka nak ye batok oleh negeri samo teloh, kito nok bui negeri sebeloh. Jikalau nok berkahwin denge anok kito samo teloh, kito bui Melaka nak ye batok Melaka be. Ha, Abe napok sebagaimano Melaka oleh ke satu Tok Nebe. Kalu itu, hai tu ni buleh turut belako. Ingak kato kito duo dio sak ni tu, buke kato tu, tu ayoh tok tu. Kalu kito nak ye serah lah mu naik ke darat teh lubang negeri. Ye kerano keno maso sudoh ke sayuk Melaka nak ye pulok bagi dapak oleh ke satu aku bime Melaka nak ye kati. Ha? Selekehlah jugok Melaka oleh satu muka nak ye bagi ye. Ni Tok Nebe. Mu meso denga ni mano kat ni Tok Nebe. Ore hak Nebe. Tak, ore hak ni. Lagu ni, anu jugok. Tapi kito buleh turut gi sajo. Mari kalu Tok Nebe kito gi menyaleh sebab tok cari ore nok bunuh. Melaka anok mato, ore panggil anok ni, tu. Ha, kalu tu, kewok, sawah. Lalu ye buleh kesat ye tok selawak denge buleh kesat denge ye Nabi. Masih naiklah jugok mereko cari tanyo mereko buleh kesat sapo dio tangguk nok bunuh. Mereko anok ye tune daripado anok ye kerajae. Jikalau ore tu bunuh ke mati ore tu lah jugok mereko dapak buleh satu rawa. Jikalau nok duit mereko buleh ke bui, kalu nok negeri samo telah ke bagi. Kalu nok berkahwin denge anok yo pun samo telah mereko kerajae bui. Duo saudaro, lajok yo berjale mai sobat lari-lari lah jugok mereko anok yo pulok bagi dapak muko lalu sobat muko buleh ke duo saudaro. Terlalu mereko anok yo patuk yo kami lah jugok mereko ore dipanggil sobat yo telah keno maklum muko anok yo hari ni ore panggil menteri sobat dale negeri sobat yo pulok bagi dapak denga keno senak tunggu dah baru. Kali gitu demi terpana kelih mereko anok yo patuk buleh kesat anok yo hari ni apolah jugok mereko anok yo lalu keno anok yo hari ni. Pelik ke ngak yo sikap laku PM perangai sobat yo pulok bagi dapak ore dale negeri tubuh mereko anok yo selawak mereko hari ni. Apo ye hek mereko ye apo kerjo sona di kepado anok ye apo goyak mereko anok ye patuk ye selawak muko anok ye hari ni. Ani belah ni nak jadi ino hari ni, kalu bapa nak royak tak leh. Yo, nak mi hanya itu ni nak royak. Pasal mereko anok yo apo? Mama satu jadi ni yo tu, sampai itu. Sampai kat tu, dunia semua kita naik, mama melagak ni hulu negeri hak ni tu. Hari ore nok bunuh. Ataupun ore panggil kato, tune anok yo. Ore nok panggil mereko anok yo patuk yo bunuh tune daripado anok yo sakni guano dio tak royak kito mereko anok yo abek. Ha? Kito lah jugok mereko ore menteri sakni yo telah keno maklum mereko anok yo jago negaro. Susoh di kepado anok yo apo sepatut yo kito bercaro cukup mereko hari ni. Nah, lah, kalu mama tu dio royak dio. Ni dio nak bunuh. Tune anok dio namo anok ji Iro Sakso. Anok ji mereko Iro Sakso. Anok ji Iro Sakso, sakni yo telah keno maklum kito nok mereko anok yo telah keno maklum nok bunuh. Kito nok peracun, nok jerekoh, nok huik mereko anok yo tekok mereko anok yo pulok bagi dapak yo lalu mereko hari ni. Bahaso Malaysia mari lah. Bahaso ni buke bahaso ประเทศไทย dok ni. ขี้โหนี่มันไม่ใช่ ขี้โหประเทศไทย ni, Malaysia betul-betul. Oh, bui ado gamok garasi nok jerekoh, nok racun, nok huik tekok. Ji wegah kepalo tujuh tak, anok ji Iro Sakso ni, ore nelek agah kuaso. Sungguh kito lah jugok mereko ore kuaso lagi mereko anok yo telah keno maklum. Kito ore bede tak masuk, mereko anok yo tikai terus senyum, mereko anok yo selai, mereko tak lemah. Kalu kito nok buleh kesat muko anok yo abe mereko ni. Ai tak lemah, bede tak masuk. Tikai tak masuk, bakar api apo kah? Mu ni nok ni. Ni ore samsen, ni nok tak leh jadi dah nok menteri nok royak weh. Mengau ado meruk ni. Ni nok royak weh dah nok menteri ni. Dah menteri wakil dah puka ka, kalu berkecek lah tu tobat. Aku tak percayo. Abe tak percayo kito belah. Sebab tu yo telah keno maklum muko anok ni, ikut mereko kalu abe tak percayo muko ni. Ha? Mu rajin cari ore lain mu kito nembek. Mak masak ni, aku tak moh dah. Yo nok yo mu, menteri kito ni aku harap penuh nok nembek. Oh. Papa aku tak moh jugo. Bui gamok. Kajak susu nok baco wak lain. Yo ado gamok dah. Kito kalu bahaso tak leh tengok ore kecek molek itu, papa sayo itu ni kito tak ambik jugo. Lalu yo tok nebek. Kerano yo ore sobat yo kecek besar dio tok se kerano lari lah kat belake dulu. Yo kalu gi cari mereko sobat yo sore lagi ahli pabunuh. Yo kerano yo nok ore luar asing, sobat yo telah lari lah kat belake yo tok nebek sore bukan. Tekan like, tekan share, tekan กด Subscribe. Tu tengoh jale ni. He, gajoh tu teruk. He, kemalo tu mano ni, kito lalu gajoh dio tu. Buke gajoh, ore. Oh, ore pepe mano ni? Suruh anok gajoh ni. Oh, kalu itu berani ni, ore bahaso ni. Kito betuka kalu rupo gajoh. Mari lah nu ni, semua ni. Kito ni. He. Pasal kito ni mari dale negeri, kito ni mari dale negeri Serato Kuda Baru. Mari samo demo ni kalu itu ado hajak, ado kijo. Kijo apo? Kijo kalu bahaso buleh tulung, kito nok mitok buleh tulung. Kalu tok buleh tulung pun, belah ni nok mitok buleh tulung. Kok mano dio ni, eh? Dak lah tulung tu isai bagi buku, isai pado ni. Ha, dah tu, eh. Kito nok mitok tulung demo ni bunuh anok ji Iro Hakso. Allah, lebih pado aku ni ore kano. Mitok tulung bunuh ore. Pasal kalu bunuh mati, kerajae kito nok nikoh duo anok dio, tak dok belanjo tanggo. Kalu bahaso nok duit, nok wi, kalu bahaso nok kereto, nok beli wi. Nok negeri pun iyo nok wi. Kalu nikoh denga anok dio, nok wi. Namo Murni. Jangok, lawa. Come, cantik. Ado keno lagi duo aku tu. Hidung macung. Ui, kalu demo tengok hidung supo denga demo dah. Ui, panjang hidung dio. Po dio putih dah. Oh, tahu mano. Okey, kito ado tengok pas situ lah. Kok jelah dado dio urat molek dah, urat hijau dah lopek dio. Oh, kito ado tulung pas situ. Kalu tengok pas situ, antara kito. Oh, belagu dio tanyo. Hak ni buleh. Kalu bahaso demo nok wi kito bunuh buleh jugok, tapi kan kano suatu tohik. Ha, kito nok sanggup 10-10 tok leh. Kalu kito nok try kito tengok, so tok ade kito bunuh. Kalu tok ade kito tok bunuh. Ha, belah tu, eh. Molek mace ni, eh. Kito keno kalu bahaso kecek belah ni. Ni dak dio tu ni nok jekoh naik langit jak, nok peraco wak lain. Kalu bahaso itu buleh, eh? Ha, mari namo apo? Yo, namo apo? Hai, kau tahu gitu. Kalu mano dio nok duk kali tok yo. Ishak kok apo? Eh? Ishak kok apo? Kerontik. Suhu pado kito. Kito isak kok kerontik kok. Isak kok kerontik kok ni. Suhu pado kito. Ha, buleh isak kali. Buleh isak kali. Mano nok butuh yo mah. Tak dok. Tak leh isak kok. Kito tak dok. Ha, buleh gaduh lah tu ni lah. De make teh lah. Dok. Make teh, oh, teh susu. Make keno tak, oh, teh susu ni. Supayo kito make teh susu lah. Ado serupo ngan dio lagi. Make teh susu. Ha, kito make teh dulu deh. Ha, buleh make teh. Sebelum make nasi, make teh, make teh dulu. Deh, duit doh. Tak dok, tak leh make. Kito tak dok duit jugok. Lah. De bini doh. Tak dok, supo kito tak dok bini jugok. Ini supo duo dio lagi. Oh, moh kok tu serupo, kok ni serupo, tak dok buleh ke sekaro. Jagung make jagung. He? Jagung make jagung. Ha, keno buat. Make masok, make putik. He? Make masok ke make rebuh. Itu make putik ke make masok ke make metoh. Oh, make masok, supo kito make masok lah. Ni dak supo duo dio lagi dah. Pise ke pise. Ah, buleh lah Datuk ni, eh. Make lah pise kito berakhir, make putik, make masok. Make masok, supo duo itu, supo lagi dio. Sulo bane, make sulo bane. Pise mano sulo bane? Sulo bane, oh, kero make. Ha, make keno hak kero make. Demo ni ore ke apo? Dah ado budak kato apo? Lagi kito duk tukar denge beruk badau. Menate Datuk ni jadi sungguh. Sabit yang tanyo make bagai butik bagai masak. Wah. Dio kato kito ke beruk. Ha, kito soro tu. Buke hal hati, kalu hal hati, kito tak buat lah tu. Deh, mau nak apo? Heh, deh, mau nak apo? Hai, tak leh tahu lagi lo ni, tak leh hoyak lagi. Sipan jadi gitu gini, gapo kau tu ni, deh mau turut kito. Cidik. Deh mau nak apo deh mau? Kito dok panggil tutup nebe cak se bangun pako. Tutup nebe cak se bangun pako. Oh, tok nebe nah. Kito tok nebe bangun pako. Tok nebe gelap. Tutup nebe ngoti de wak dah disihat lah kau. De. Oh, tak leh main ngoti weh nebe weh. Oh, ni hamo ke tok nebe ke setaro ni kahwin diri. Piye padi kai lembu make padi buleh duo ekor, agaknyo make 15 perkedu duo ekor. Bo naik gi dak empuk, pai lopak, pai nepot pok tu, pukot pok ejo, pai, weh make berapo belah ekor. Tu, royak 25 ekor, keno buleh bayar ngoti. Okey, masa ni belik ni. Buke belik. Okey. Mari. Mari ha. Tapi syarat bunuh ni kito nak tengok tino setaro mano. Jangok atau sebatas udoh. Kalu udoh kito dok. Kalu jangok, okey kito bunuh. Ha, kalu itu mari ha. Demo pandai nyanyi lagu. Ageno ni. Kalu baba so pandai nyanyi lagu, kito nak minta nyanyi lagu-lagu. Pah kito beli rokok utik buku. Sungguh ke dak duit dak ni, tak tahu se. Buko gaji sakni ya. Ha, dak ado apo. Kalu nak itu ke, ha, buleh. Suka weh bini baru. Oh, suka benar. Male mulo-mulo nak teka pemalu, muka samo kok kena. Suka weh bini baru. Oh, suka benar. Male mulo-mulo nak teka pemalu, muka samo kok kena. Mulo-mulo pegi tidur, tidur tak jeningga, tak jeningga pegi tidur, muka tak beso. Mulo-mulo pegi tidur, tidur tak jeningga, tak jeningga pegi tidur, muka tak beso. Bangun pagi, di atas paha, balik mari, cubit paha. Cuma esok pagi, pedap lecu dua-dua, berkali saleh lepas belakang. Suka weh bini baru. Oh, suka benar. Male mulo-mulo nak teka pemalu, muka samo tak kena. Suka weh bini baru. Oh, suka benar. Male mulo-mulo nak teka pemalu, muka samo tak kena. Suka weh bini baru. Di atah poho paling mari, pucuk bih poho. Cuma esok pagi betul tujuh dua-dua, bekali tale demo belako. Kowe ini bayu. Oh, suka benar. Male mula-mula nok gapo malu, oh, tak samo tak kenal. Kowe ini bayu. Oh, suka benar. Male mula-mula nok gapo malu, oh, tak samo tak kenal. Mula-mula pergi tidur, tidur tak jenira, tak jenira pergi tidur, muka tak biasa. Mula-mula pergi tidur, tidur tak jenira, tak jenira pergi tidur, muka tak biasa. Oh, bangun kaki atah poho, balik mari, pucuk bih poho. Esok pagi, bedok tujuh dua-dua, bekali tale demo belako. Kowe ini bayu. Oh, suka benar. Male mula-mula nok gapo malu, oh, tak samo tak kenal. Ni terlalu meleka anak ia patut leh satu ia tak leh mari mano pulok meleka anak leh ke satu ia pulok dapat dengarkan namo amik ore di mano. Kali kito anak ia keleh kai rupo sangak meleka huduh, meleka ado yang meh gajoh-gajoh, meleka anak ia meno agi kuano, meleka anak ia pulok dapat leh ke satu ia tok nebe meleka ini. Papa hari tu ni, mai amik dio nok berbunuh kakak kali itu tutune anak kerajaan ini. Aku dok royak doh, meleka anak ia patut leh satu kali muka lalu dengar kano tune daripado anak ia kerajaan sakni aku sanggup meleka 10 jari aku nok bunuh. Mu ni tok reti ke semace mano baik ni be? Ha? Bahaso dio kito cari sore. Itu lawak sore. Tu lah aku dok royak doh, meleka anak ia patut leh satu jangan dikit amik ore lain. Ha? Mu ni tok reti meleka anak ia tak be. Kelok tak kelok meleka anak ia patut ia kamu buleh sakit. Ni tok nebe. Oh, ya, gano tok nebe keno tempal ore. Lebih dah. Tak wani se. Jadi tok nebe ore dok godeh kepalo tak wani. Tok nebe sajo tak dok pak gatung itu, kalau ado pak gatung wani. Oh, dikit jadi nebe ore kepalo. Mugi atas kelik. Yang kerano meleka anak ia patut ia aku tokse meleka anak ore bagi bunuh meleka anak ia ini, aku lah sanggup meleka anak ia nok bunuh. Dia tak kelik. Ya, tak kelik nak kito nok pergi. Ha, ni. Dah gano tok nebe duo uteh kadang pala mudik ado gano eh. Bing lah. Tak wani. Boleh, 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 boleh. Oh, okey, kadang kepala setara tu, Allah. Kali kito diri nok ikut anu meleka anak ia pulok dapat oleh ke satu anak ia pelik ke semace ore di kepado anak ia Indonesia meleka anak ia ni. Ha? Ya. Demo ni. Ha, kito ni. Ya. Ha, jadi kito ni hanya betul-betul tok nebe ni suruh bunuh meleka anak ia tune daripado anak ia, anak jadi menatu ia kerajaan namo anak jin Raksasa. Ha, dah tu kata kito ni kanok nok hari dok dio suruh ke. Ha, dio mai turun. Kali kito anak ia tak buleh kikai kerano sebab ia pulok dapat muka lalu kito lah sanggup meleka anak ia nok bunuh segala-gala meleka anak ni. Ha? Hei, buke dio gu demo nok yak weh. Ha, lah tu eh. Anak jin Raksasa sakni ore meleka anak ia patut leh satu muka lalu hari ni. Kulit yang menjadikan besi, beluk mau menjadi temaga. Kito ye tok takut meleka anak ye ni. Diri telah jugo meleka anak ingat sikit. Kelok tak kelok meleka diri aku huik meleka anak ye tekok. Tekok dio. Tekok diri. Ha, tu lah huik, huik. Ni kecek gapo lah tu? Oh, ore lak ni dok munoh ore. Mu tahu dio kena dah beri, ya ni beri, ya ni, ya ni. Mu diri tak aku tengok melekah nak jawab tak di kelebai kan. Nengok molek Datuk tak takut, melah tu Datuk tak takut apa. Datuk tak takut, Datuk ore melah tu. Kito tak takut ye sekali-kali melekah nak jawab tak buleh ke satu ke selawat. Lah ye pulok dapat diri dengar kadak buleh ke satu ke muko lalu. Anok ye bagi dapat ternyato teloh keno maklum muko diri hari ni. Baliklah jugok melekah hari ni. Tu dio. Diri tak kelek. Diri tak seh kelek. Kelak tak kelak akah wek tekak. Wek eh. Oh, kecek pakai darah wek tekak, moh wek tekak wek. Mu tak aku nak tengok dengan betul atau kalau ahli jusoh sak dia bagi tak jadi baik kanak buleh. Kalau ahli jusoh berkat sungguh. Syukur kat sekali. Hai, cakap lako dio ni. Melekah nak dio patut oleh, melekah nak dio ni mulut berkat. Ha, nak tahu tengok. Ho, ke debeh mati lah. Oh, sahabat pun kito sukung dio. Kali ni tak dok apo-apo lah, papa hari tak dua dio. Ha, tu kan sayo apa nah itu dio. Celako melekah anak ye abih sawak dio ni, ore melekah anak ye batuk leh, kesat keno muko lalu anak ye ni. Ore melekah anak ye berkat, melekah anak ye mulut dio. Lah, berkat. Kito lah ngajar berkat. Ha, berkat dak berkat anak uduh-uduh ya. Janganlah buat itu. Ha, kito tak buat uduh-uduh. Ha, kito buat kito melekah kito buat. Molek lah tak sama kan ni ya tu mulah, ni ya tu bodoh. Bodoh ni mulah tu. Ma kete lah. Ma kete lah. Tak dok raso. Pi ro kok dio, kok tak dok. Kito beli, lah, sakok daun lah. Sudoh beli belau lah. Molek kito ado duit jugok. Ku dio kato keno tak leh gila. Hok dio tak hajat ado duit eh. Ni dio lah contoh. Duo sekadar melekah anak ye tak leh kan satu keno muko lalu. Anak ye ni buat masuk lah gok melekah leh kan satu sama lagi dapat kaji nak suruh bunuh tunai daripado anak ye kaji. Jalan ni kaduh muko legak yo mal gak minta senang sudoh buleh. Ni terlalu melekah anak ye patut leh satu dapat muko anak ye kami sermi terpan kelih dan menteri sekali ngak leh selawat Nabi dengan kerana hona. Kalau kito anak ye patut leh kan satu apolah gak melekah lalu ni. Lalu ye tuanku tak oyak kato anak ye susoh, melekah anak ye pulok bagi dapat melekah doh leh tuanku. Jikalau tuanku oyak melekah anak ye capai melekah sepatut ye teloh negaro melekah anak ye tak sore besar patiklah ore mengganggukan jawat kuaso. Ya, aku pikir ye masalah ye kamu tak buleh kan buat dengan kan buleh kan satu anak jin iro sakso ni ore buke ye kato tamada. Ye kerano ore kulit ye menjadikan besi bulu mo menjadi termago. Anak titih botol melekah sepatut ye pulok bagi dapat muko lalu. Jamin 100% melekah doh leh tuanku. Ye kerano patiklah ore jago negaro melekah sepatut ye patik wi tahulah sepatut ye kato. Anak ye teloh baru keno mudoh buat kiro caro. Ni dok melekah suruh daripado anak ye tu ore asing ka dulu. Ya. Jikalau ye kamu jamin 100% selekehlah mu keluar tubik ye nanti luar istano. Apabilo melekah anak ye teloh keno maklum datai di bari mari, abu melekah sepatut ye boto anak iro sakso keno mari. Segalo kalamu bunuh, melainke ile kesoh, sekaba yang mati apabilo ke tano muka, melainke lidoh anak yang selalu keno wak masuk lagi dak pai aku nok kelih, melainke lidoh, melainke anak yang batok ira saso. Yo, patiklah jugok melainke anak yang menyemoh, toli tuai ko jangan ajar turoh kepado bapok mara gerto pati. Anak yang unda daripado anak yang tigo jakoh, melainke anak yang dapat. Ni melainke anak yang batok yang tok nebe, belah anak. Ore mano kamu ambik? Kito temu dale bukik. Mulo tengok kakak kato anok rajo. Buleh kecek. Kali kito anak ye patuk oleh ke satan ni mari tu mari wak gapo ore rupo cak tu melainke belah tu. Ha? Besuruh apo buleh lagi ni? Ore keramak. Guano? Ore keramak. Ore keramak, ha. Wi ado gamok gatik tok ember kecek pe kito ni. Belah mano tak cayo. Menteri ni terubah temu, ko temu. Sungoti kato ni berkecek. Kito tak kecek, bahang deh. Hati. Ore keramak ni, ore keramak. Mulut yo berkah. Kali kito anak ye patuk oleh satu ye tak ambil hajat, melainke dio keno luar istano ni. Melainke anak ye patuk oleh ke satu keno muko lalu. Apabilo date mari daripado anak oleh ke satu anak ye ni, anak ye ira saso, patutlah kamu bunuh melainke anak ye pulok berapa. Nanti luar sano deh. Dok lah nok bunuh kiro tu. Lu ado kedok lagi, siap lagi. Ha, supayo tu, ha, anok dio tu lah anok. Ha, keno tengok lu. Kito nok bunuh tino ni keno tengok tino kato. Ha, pah bunuh mati seteru dio, tune dio mati baik, hok tino, hidung kepek, mato juling, gak. Ha, ni apo nok rugi ni? Lawa. Lawa bagi tak percayo, tak tengok panggil lah tu. Baik nok tengok sekali ku. Kalu babah hari tu dio nok tengok anok tu eko. Nok tengok melainke anok ye patuk anok kito. Ha. Tak keno ditengok, percayolah jugok melainke anok ye patuk lawa, cantik elok melainke rupo. So patuk ye dale negeri ni tak dok doh nok banding daripado anok melainke anok ye kito, abe. Lawa mati tu, abe. Lawa. Kalu dio bejale, wairung. Yo, mato ite pakat tengok. Dale putih mati deh. Putih. Rambut hite mano, ike maya. Hidung macung, tekok jijinye. Punggul cek 35. Oh, lawa dio. Hidung hok kito ni, papanye hok baik sikit, dio pandok lagi. Hok baik ni lah lebih. Nok jadi ke tio. Datuk ni hanging weh. Kali kito keno hatilah jugok melainke luar istano, ye pulok dapat oleh ke satu melainke abe. Anok ye keno hati jagolah jugok melainke ni, sebab tak kito bose make tak ado tido tak keno, kalu tak mati melainke oleh ke satu anok ye ira saso melainke anok ye patuk melainke lari keno abe. Sawasan kali tu buleh tak apo ye. Sawasan ni kalu buleh mencerak male ni. Doh. Oh, kito perhati cerak doh. Apo itu, ha? Lawa mati deh. Lawa. Putih. Putih. Hidung macung, macung. Aku makan mu dek mani. Ha, kato, ha, aku dek mani aku hudoh. Oi, kato lawa hudoh. Ni dio lah contoh. Masih lah puak ni melainke anok ye nantilah jugok melainke luar istano, sebab tak ye pulok bagi dapat muko lari sangat melainke anok jago luar istano muko ni. Lalu ye keno rakyat, mala ye terus jago se menjadi mala anok ye, mala ye menjadi kesian, sebab tak ye pulok dapat muko lalu oleh ke satu keno muko lalu. Ile ye oyak cerito bagi sekali jajah, nok ye berkato nok mulo tersebab. Lalu ile ke satu timur rakyat, melainke anok ye sapo tune daripado anok ye kaji ye mengenamo oleh ke satu anok ye ira saso. Sehinggo batuklah jugok muko lalu oleh ke sapa dengan keno makso sapa. Berjalan ni lah jugok melainke anok ye sagari awok se cawa di tak jekoh ye baru tu kali ni. Angkat tangan anok ye mengenamo mengolik di tok si kepala bala lengok ke langit awai ye bagi lari. Tunduk melainke angkat bumi terima budak-budak ile gila luruh langit tak galap jalan pulok sebelah hunca. Yes. batek ye tengoh, melainke ye kami dok bejale, sebatek ye pulok bagi dapak buleh, ke satu ye sapa dio bepak sipe tigo telok ika pulo pado batek anu. Kali gitu ye apo semuo ye punyo namo, sebatek ye teloh, melainke ye malu eleh ke kelih ke muko meroh menyalo setengah ye kemai pagi, kelih melainke dado hulu menumbuk ke duo, sebatek ite manih ke banok ke Jawo, pucak layu ke banok ke kipe. Namo melainke anak ye patuk lagi, namo apo melainke anak ye ni? Kami, yo. Lagi ye kami lah jugok melainke ye mengenamo menteri, sebatuk leh ke Akin Zakaria, melainke sepatuk ye teloh, melainke lali ke ore negeri di pado sini. Terimo kasih menteri kerano kami nok gi ambik di pado anak ye tune di pado sepatuk ye teloh melainke kami. Ado ye kerajae rajo sebatuk ratu sahba melainke anak ye teloh kerano malu murni ni tune melainke anak ye kami melainke. Lalu melainke anak ye kito tok kena melainke anak ye rupo cak tu melainke sepatuk anak jin ero sakso. Ni buke dio gulawe kito melainke anak ye batek ni. Gi ambik lah pasal kami, kami tok derako ye sekali-kali melainke anak ye hari ni. Aku nok kato ngeno. Apo sawek ado doh. Kalu aku royak doh depo tok cayo. Kecek bapa. Kali tok awe berdiri bulu tekok doh. Ni namo apo sore lagi? Apo dio? Yo, anak ye diri. Ha, itu dio. Anak ye namo apo? Mak. Mak. Ha. Kali kito anak ye batuk leh ke satu apobilo melainke anak ye mak ni nok ati apo melainke anak hari ni. Dok nanti nok bunuh demo. Nanti nok bunuh melainke anak ye kito. Hei, pasal apo nok bunuh? Kito nok lari tok wi gi ambik lah anak ye kerajae tu kalu apobilo melainke anak ye diri saye daripado nyawo gak. Ha, kelik lah, kelik, kelik, kelik. Ye kerano kito sak ni melainke anak ye batuk bekecek siak doh denge pok dio atau anak dio sendiri pun. Ha, menikoh duo kito doh. Pado mo lagi ambik kito menikoh siak doh semale, tido duduk doh. Hei, tune kito, mung tune aku bining doh. Kelik, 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 kelik. Kalu saye nyawo kelik. Kalu saye rupo cak tu melainke anak ye batuk kelik. Kalu tok saye, aduh. Lagi ye kelok tok kelok melainke anak ye diri sari melainke anak ye batuk aku lah jugok melainke dah wek melainke anak ye tekok melainke anak ye. Wek kau dio. Wek tekok diri, tulung. Oh, moh tekok ore dio dah ore. Wi ado gamok dio. Ore apo kecek dulu ni, ngane sebatuk ye hari ni. Kelik lah kalu saye rupo. Kito tok kelik, kalu tok kelik uleh lah ni ya. Lagi melainke anak ye batuk leh ke satu kali muko lalah anak ye pulok bagi dapak muko. Kelok tok kelok ye aku jukoh naik ke langit ja. Jukoh dio. Jukoh diri jatuh tengoh lauk ye luah sebatuk ye pulok bagi dapak jamu sekali bapok you melainke sepatuk ini. Tu, ya. Ha, jukoh, jukoh. Segera. Ha. Demo cakak awe dok tengok betul kawe kelik pah kalu berkak Ali Yusuf Satie. Bagi mintak bagi jadi berkadak buleh Ali Yusuf ye kamak. Suka gak sekali. He, kena. Kalu itu keramat hati dio, bebelah ni. Kito tahu kato mumuluk bekak. Ni ye terlalu celako diri nok make apo alio melainke sepatuk ye sapo dio pulok melainke ni. Ado melainke berkak kito lalu. Ha, wek kato doh. Gi ambik lah kito bui melainke ke diri. Make apo? He? Make apo? Ya. Diri tadi. Ha, Emroy. Dak bagi lain. Ha, tak ado gapo dak. Kenyai dah, tak ado gapo dak. Dak diri make ni. Make apo bia eh. Kalu make bia kito sikit weh. Bagi berat. Oh, jadi dah tu ni weh. Kali kito diri make apo? Kito make Alio Yusuf. Make daripado Alio Mak Yusuf. Ha, ore tuo bokok tujuh. Ha, di dale negeri sebatuk ye pulok bagi dapak somok bebungo anak uleh kena lagi melainke anak ye kerajae rajo momsa. Ya, semoh melainke kito dak derako sekali-kali. Tu dio lah alio nenek ku sak le tunggal melainke anak ye pulok bagi dapak kito tok derako sekali-kali. Tekan subscribe dan tekan lonceng.